Sveiti, sveiti, vistissiti de tô fuarce, Sion. Metiti intor i vistîts plui biei, Gjerusalem, citât sante. Parcè che nô no metarìn plui pît dentri di te, chel cence circoncision e il soç. Spachiti il pulvin, jeve sù. Sentiti, Gjerusalem. Disgropiti lis peandis dal to cuel, fie di Sion prisoniere. Parcè che il Signôr Diu al dîs cussì: O sês stâts vendûts par dibant e o sarîs riscatâts cence bêçs. Parcè che il Signôr Diu al dîs cussì: Il gno popul al pâr viere al è lât jù in Egjit par sistemâsi, e Assur lu à tibiât cence un parcè. Ma cumò ce fasio jo chi? Sentence dal Signôr. Propit il gno popul al è stât menât vie par dibant. I siei tirans a petin scui di gjonde, sentence dal Signôr. E di un continuo ogni dì il gno nol à dispresât. Par chel il gno popul al cognossarà in chê dì il gno non, parcè che jo soi chel che al dîs: Ve chi che jo soi. Ce tant biei che a son su pes monts i pîts dal mês, che a proclamin la pâs, che al puarte une buine gnove, che al conte la salvece, e i dîs a Sion: Il to Diu al regne. Une vôs. Lis tôs vuardiis a alcin la vôs. Ducj a berlin di gjonde, parcè che a viodin cui lôr voi il Signôr che al torne. Scrulait, berlait insiemi, ruvinis di Gjerusalem, parcè che il Signôr al confuarte il so popul. Al sfrancje Gjerusalem. Il Signôr al à distaponât il so braç da sô santitât denant di ducj i popui e ducj i confins da tiere a viodaran la salvece del nestri Diu. Fûr, fûr, partît di li, no stait a tocjâ nuie di soç. Saltait fûr di li, smondeaitsi, vuatris che o portais imprest dal Signôr. Parcè che nô no saltarìn fûr in presse e no sin i lareis come chei che scjampin. Parcè che denant di vuatris al marce il Signôr, il Diu di Israel, al siere la vuestre carovane. Ve, il gno servidôr al varà bon esit, al sarà puartât in alt, al audà une vorone. Come che tancj di lôr a son restâts sul cont di lui, come che al jere disfigurât, il so aspiet diferent di chel di un om, e la sô figure diferent di chei dai fîs dal om. Cussì cetancj forescj a restaran scaturîts, i re si stroparan la bocje a rivuart di lui, parcè che a viodaran ce che no jere stât contât, e a capissaran ce che no vevin sintût. Cui àial crodût a la nestre gnove, e a di cui si isal pandût il braç dal Signôr? Al è cressût tant che un butul denant di lui e tant une lidrîs che e salte fûr da tiere arside. Nol veve né di presince e né di bielece di fâsi cjalâ di nô, né di splendôr tant di podê preseâlu. Spreseât, butât di bande dai oms, oms dai dolôrs, che al sa ce che al è il patî. Compagn di un che denant di lui si taponàs la muse, spreseât, che no vevin fat nissun câs di lui. E pûr lui al à puartât lis nestris infermitâts e si è cjamât sui nestris dolôrs. No lu vin considerât tant che un cjastic, pestât di Diu e umiliât. Ma lui al è stât passât fûr par fûr, par colpe dai nestris pecjâts, e al è stât sfracaiât par colpe des nestris tristeries. Il cjastì che nus dà la pâs al è plombât parsore di lui, e mediant des sôs plaiis nô sin stâts vuarîts. O levin indenant ducj a sorte tant che piores, ognun di nô al leve pe sô strade. Il Signôr al à fat colâ parsore di lui la tristerie di ducj nô. Maltratât, lui si è umiliât e nol à viert jude la bocje, tant che un agnel menât al macel, tant che une piore che e sta denant di chei che lo tosin, nol à viert jude la bocje. Al è stât gjavât di mieç cun violence e cun condane. Cui bacilave pal so distin? Propit al è stât gjavât vie da tiere dai vîfs, par colpe des inicuitâts dal so popul. Al è stât pestât a muart. I àn dade sepulture framieç dai triscj e la sô tombe framieç dai delincuents, seben che nol veve fate ombre di violence e nol jere nissun imbroi inte sô bocje. Ma al Signôr i à parût ben di fracâlu cul patî e al à ufrît la sô vite tant che un sacrifici di espiazion. Al viodarà une dissendence che vivarà a lunc, e mediant di lui si fasarà la volontât dal Signôr. Par vie dai torments da sô anime, al viodarà lassù, si passarà da sô cognossince. Il gno servitôr just al justificarà tancj di lôr, cjapantsi su di lui lis lôr inicuitâts. Par chel i darai par premi int a no finî, e al spartirà il rafat insiemi cui potents, parcè che al à ufierte la sô persone a la muart. E al è stât contât framieç dai delincuents. Invezit lui al à puartât il pecjât di tancj di lôr, e al à intercedût pai pecjadôrs.